Bana bwari bengi yakora take mambiga senacha ukwani ringwa ntebe tinatara rende no etu atikane take tuitane chingundi lakini naroche tiganche ngokwanire kirera kyako kana paka gwacha nkigyankona kwara berenga kisano tanya gucho mutio usengu ukwani na paka mogana simegita melide nabondoche ntebi yango bono igoro ni gutia kura ndukurumino bono baseka bono nae bono tumaite buna kawaida ntata tukurembora nero gochaga tindete liabi igoro bono ngayagwete simaime tinkomanya datachete atete goita mama igoro gosene yengoko gosene inki atagete kokoragere na engoko tanya kura no engoko nyomba atagete komoita bosa tukabwate tukamusangira na mama makaembora makatacha makora kanyeria akanyeria abatimbora tukosaka moli goita moiboli gaki ya moiboli na gosto bwana manyata itu goita mama nenu moita makangana kamuna nakataka limake aruare te nyasai matanya koruno yankuruborere pole bana lakini ndende wana mo goito moiboli gaki na takaro molebi bwana musibili bina chianga chiri bwana samuna na wanda nabo molebi tagwesika bana lero ko tete ko chisibi chisibi ko baka sana kwere gas bana nkimagete yango nyago tomogas korore gas ngo kora na torremba kenchai ya chire tu bayari tigo bakora gakibise babona gwachoka bo mokora tini muri monte byanga bona habari ya masiku lakini baba tigahe gaki tari ko koigo baba mama tigahe rat yento ke kanyora tika nekiukwana yambiyo karuwa mbiyanda tindinda antaye ko chako chake mbali kanto ke kanyora kwa manyero waseno ko na abne ke tenko chaka ke kwara ko tangana ko chako siome akia tegalo diji ka ke mari mori Ronald no manyore story bono kwa story wana beke byo no diji ko se bono to kabana angi wike mwe bana dili na maiti tuko kwana buya ulikuwa ngulete bono nainde na boko kwane ngakora kwano yogo yangi kerati ke to kwanera ko se ko tale ngogo ndiri ansana na rukuru abasaja kwani ngoko na Magatugaja kora ndabya nakula tanganje nakole yana kwanza no ngenda nanje kusego sandi hani bakaliberera byandi ngochi kwaka nganye te topic ngochi kwaka ale busy kirenza osone nchandi meretie na amblog kosa kerego gote ngochi kwaka yagote ingosena yani bona yo yukende nkeyo ile kurkunga ki nothing kende nkeyo abarungwa ntebe tirina enga gote ngwachiko na kore igochira wali nekeno okutigire akinya sai na ntebe tinga no yone tata itini numbers abatingo tebe na gotebi na gotumia gotie kalenga kwa moyo kone kinki komboli bana ko osali komboli bana botaite ngotebe kinje ni manyete ikibwato mchana ngibwato mwelio ngibwato mwelio kibwato mwelio umanye nanti entabi ngone ya ngoyi ko to musati nakutuga kyongulira osati bakatiki kwa ngo era akale kote makoli no ya makoli tanti akamotaimu mogotuli mawere mata keche sana mogotu bara no mate na ukwani kekenyoleki kenelira yo musiko lakini mwakerte sana yani uli araiga igori ulete makoli yochitenga mwisande koso ibaba kama mumurumi ntakachaga ntebirende kosena kumbe mogotule mogotu ne makere kiroge kinyoreke konyakura abantu abasaje ana ntebi na kyo mate igoro kyo mate aro nte no botenge gete kamonyara nte na ki singinari kui kamonyara nte abasaje bare bagumubwati tari arukubagana amate imbuya akotabira ngo irale town uri kinyoruma ndora so ono nayo kai ole ba nkingera bobe abatibu narari ayo kataba no musani ona mambiki ko kabori handa kasini no kwera bune konta samne choketata ona sali tuko magotuna taje mura gwacha biye ngwerete nje kugutigera riri murwanete magotu pamachitwa na abangitari mungine gichete saka tutoe
Yona munyare. Chitu kichare to chimaga yako nyakwera. Nikimwambia Ndora sabu cha mwana ukora. iga. Aya tini kurani mu. Hata ningoma ita. Ako cha kucha bana kwachire biyenga baka minto. Ntari ko muri yange mashane. Acha nda byoti. Kwanza cha ukora ibinte. Abuna gutachirire ndo kongo no chonyara nene. Aya mutige. Boli ni chinga kichinyengi. To komanya goso ino yo karire ndi nakyura manya. Nakyora uro umusani yo umusachi. Nandi na yaranchi to mutangani. Ngakotege ntege kori gasi. Kwani kurana. Hapana teko waka. Moko share ndo tukuru. To konanto. Igante. No yo wata wana kwari ngo mutangani. Konanto ro. Ero nyagocha banya ko bana ko bakuruka. Keramo abere babere. Aba tichiko ifubona. Kwani. Aya, nchana moko tu yaya. Onelirayo nanka kutikara musachi. Ndiro moko tu na mukumiri gaki. Chomete nko monda maisa ni chinga kichinyoro. Na mukumiri lakini bona muno kunya kubali kunya kumutigera bona no chanyore ko musachi gotwara. Iku amari ninche bakoro mutangani bamanya komoro yo kabere kina kiatari kuchinyoro. Obuna bwo ya lakini rende ndikayo konyoro yo. Kabere sawa. Ntetumete egento ngirante torole. Bora ongulira bonse. Ingomonyomera sawa bonse. Njaa tingo mane usa na mangane nchirinka. Mbona kuchaka? Njaa bamenyete minto isikongo kale binto byana nkocha komanyambale ngamwaguranire Tari bana boka baka mongina. Amule toka twali. Bono. Katwani minto. Omesiko matali. Tigai. No munjali. Ko mata bo mogambi. Oli utakata kunyo mugosi no Miri tari use mukona. Bali ngabakobeka chiyuni wona. Okay. Kumiole tati kune. Bona rocha bantu bakobeka chiyuni na bako babuya. Akekero musiko yangete story yae. Mbaka akarira. Kemorigeri. Amatire mena babo kemabole. Akibasikari mbali baya atikango. Bwana mbara rende it's part of life na kiyo gukora. Adevia sinchera te enaro munta gwetera omete goika emia gokuchake na one mo ibere igo kwenda mboko ikemi na monto very successful so bugema tari gochaka no nakirege ndago chaka failure mogoto ay mutige tatirenda saba sacha nende ndote ndone kira kini tocha muno twere ngora mete na kwa ngiru kiti mina lakini njomete oyun ata takutigeti iranga kwali okukura nane simi bona usana ya mama eka mageti ay bitako yanje nanya kuchara no ntwanya kuumana na usaro chiko seninki akatika bana china bandika konyoro mungango mutebi ali to basakone namba ya na bakora inki bona ubona bwo bagima Nakena ko tebiri gento kanyiwera bano kare nchano manna so tingo mbiro nta koigwera buna kotiko monto nguru musacha tingo koigwera pi kwano kona nchara onko nantoro nchara monto chinga kine chinsa tiara oyoga naro sena ndaira ne wikaransanse wate nende ngotikiru bane kenyoleki angi lakini abamuraga kibabira babekenyoleki nakibona umuro matakuru litande bakuchaba muruka mumuronde arete ibutikiru na muiseke abasiko kibona tukali kasurukiye tubwate karandigere ngobuye bakoreka soronte mbuyore baba tubwate ora nalinde lianse umuro rara bano ntuna abaisike tuyanse Chawana nonde tukia nate tensansora kino montomboli tianda twega na kobi ngwanya komina engorus chibesa nabanchi bantikire bonse mama na byo tukunya changa ngachibasa nchiri saruni bona ntata akonyuma nyamaru mamoli talikoboka chengoboka naenda chikondo naita kurumambi ko yani ngitero motu gose no yogo baba nayo kwa rosi nibya ni nyako gara chianga nyako sukera para yo to mete onchinga kichite cheikire mongina ga karonya obe mogotu onya kongura bakangumboya akini tukerimo kai bibi ndombi mbisumaye mayo kora bunuraro lebo China na koletera iga mutayiri baba mbuya gwatebe tukumbona boya bono igia kabiri tubase kuirolera makosa muna yinye tingo kora na tigire kwanza nchetinda itu mangana abasacha imogo tubona onganyete onero gocha bakakwagura na magotu na bataya na bora nyoro abasacha bale ngangurire ebite bine iguru bana baba kimu abane aba mukali tari nchebuyeka
Oli na bali akwenda gusalira. Haya bane naye baba. Andi tari nchebwe ka basika banyene gile bako complain basani baba bako bakorera ABCD. Nchibona ndo cyo kutigande episakane byekenyole ko basani. Kyanchimbe kingo bakorera bana kyoranko. Kusura obona ya minute. ko minute kwebire twenje na kure tari chat. Ronald Na wata tino chokulikire tikanonte. Olingo okorari bya okorra. lakini wente na kure tari Ako kutumia gotigo gotinga. Ayo nongyo gakare kare kuru. Kima itibara nchenga suruke yenga bwate. Lakini nditukeri makani manyaji. Lakini yoroche.